Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Marc 2021 cómbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Bormat foida óiye de mamalar uore dhoóñr insáni hókkor dhái UNHCR or torfóttu UN Assembly r mazé aijja hángami mitin. State Council or Aung San Suu Kyi re aijja online adalotot tulibar thaim accíl de híbare internet bon gorí raikké military council e, ziyánor zoriya ói no fare hoiyé ukile. Bormat bogawot military r hélaf decóitta pablik ókkole lagatar hortal jari raikké de héçe aijjar hortalor mazé hom az hom ehón lóti 11 zon maincór moutor hóbor. Amerikar sodarotir tole sair decór ittehador mitin baade foóilabar doura goríbou ASEAN ot Amerikar uzire difa edde uzire harijiya. Bormat hortal goróiya ókkole Cinar fitturit oin di baade Cinar embassador or torfóttu diyé boyan. UN or hás numaindaye Bormat military council e gorédde kotol amor nozor hás di raikké hoiyé ehón. Aijjar mutmat hóbor. Duniyait beggúnottú aró dhoóñr insáni hókkor dhái UNHCR or torfóttu UN Assembly r mazé ehón Bormat military council e dinottú dine pablik ókkolore kotol am baçái féledde yíanolla hángami mitin uggúar dhak diyé. Mitin íbar mazé fáisala óibo de bogawot military council e hári loi de power ore thifaibólla ehón lóti 120 zon manúic ókkol hálak gorí félaiyé ar 2000 or uore gair kanuni bon gorí raikké. Ar goto hailla 14 taríkor din sirif eddine 50 zon manúic mari félaiyaré cót cót zohómi goijjé, ehón lóti 170 zon foijjonto mari félaiyé de maincór taadad UNHCR e. Yíanolla Bormar awam ókkolore zulumottú basai loibólla wokto aiccé, ar zoldi UN Assembly ttu adde UN Security Council ottu military council or uore karwai goríbolla hángami mitin íbar dhak diyé buli ar yó hóbor mutabek zana giyé. Ar mitin íbar mazé Cina adde Ruse veto mari no faribó de yíano hóborot leikké de héttu zana giyé. Bormat military council e decór ractríyo hókumotore kobza gorí lóti hítara hókumotore soladde asé. Fottí idarar kanunore monzakka military council e banaiyé de kanun mutabek soladde héçe goto Februarir 1 taríkor mazé bon goijjíl de State Council or Aung San Suu Kyi re thaime thaime online ot adalotot tuledde asé. Ukille foijjonto video program or zoriya ar adalotot zetobar tuille hétobar ekkán ekkán case ore add goijjé de asé. Mogor aijja yó adalotor thaim accíl, aijjar adalotor thaim ore military council e age lóti decór internet ore bon raikké, ziyánor zoriya aijja tin lomboror adalot gorí no fare buli aré Aung San Suu Kyi r ukilor torfóttu diyé de boyan mutabek zana giyé. Ar fúañti ar ehón lóti State Council or Aung San Suu Kyi re sairgán foijjonto mukoddoma fit goijjé, héçe bútore ekkánor dofa óilde 25, ar ekkánor dofa 8, ar ekkánor dofa óilde 67, ar ekkánor dofa óilde 505. Mukoddoma iín asé ar muúntu aidde 24 taríkor mazé arekbar adalotot tulibar sufaric asé buli aré ukilor torfóttu diyé de boyan mutabek hóborottu zana giyé. Bormat military bogawot council or hélaf lagatar decóitta ókkole aijja yó hortal jari raikké. Aijjar hortalor mazé ehón lóti hom az hom lacore tuwai faiyaré 11 zon hálakor lacore goni tuwai faiyé, ar baki oinno oinno thoónor mazé aró beca beci héndilla lac ókkol fadde asé, ziínor taadad aijja dinor mazé hodún moijjé de hínore mukammal aijjó gorí no fare buli aré hóbor mutabek zana giyé. Ar aijjar hortalot aró tin zon musolman military bogawotor hélaf loçar mazé aijja cóhid óiye buli aré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ehón lóti no zon foijjonto musolman bogawot military r mukabalar mazé jan diyé buli aré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar aijjar hortalot hás gorí bicí bura torika loi hortal gorí ókkolore maijjé de híyan lac adde ar zohómi ókkol nigiyé de dhattahánat elaj goré de dhattor ókkole diyé de boyan mutabek ek ek zohómi lacor fisé dui tin zon dhattoror zorurot buli aré yó dhattoror torfóttu diyé de boyan mutabek zana giyé. Bormat foida óiye de mamala Cina adde Bormar dustidarir bol loiyaré muúmikká age boçer ar pablik decóitta ókkolor uore zulum dinottú dine boçí zargói de híyanolla buli aré Amerikar nuwa president Joe Biden or sordarir tole sair decór muttafek ói ettehadi mitin mukammal goijjé de thaimor mazé Amerika, Australia, Japan, India, Ittehadi doura mitin ibá Amerikar nuwa raza ói baade baár decór raza ókkol loi foóila mulakat Japanor razar loi sóbut óiye bóliyaré hóbor mutabek zana giyé. Ar muúntu zai aiyédde háftat Amerikar uzire difa adde uzire harijiya, foreign minister, foóila bar ASEANot sófor goríbar asé bóliyaré hóbor mutabek zana giyé. Ar sófor híba Junub Koriyar sáñt loiyaré zaga zaga, doriya doriya, endila taráttu ziín target ókkol asé, endila zaga ókkolor mazé yó doura goríbar asé bóliyaré hóbor mutabek zana giyé. Giyóide háilla 14 tarikor din Bormát asé dé Cinar diyan fektorir mazé decóitta pablik ókkol hórtal gorédde thaimor mazé ooin lagai diyé, ziyánor zoriya sóbut óiye dé decóitta hórtal goríya pablik ókkole zendilla militerir mukálef, decót jomhuriyot thífai rakíbolla militerir mukabela gorér, jan der, héndilla militerir sáñt dedde Cinar mukabelar mazé yó hár ekkán goríbar decóitta pablik ókkolottu monsuba asé dé yíanoré zahér óiye bóliyaré yó kessú hóbor mutabek zana giyé. Ar fektori ooin laiggé dé éçe Cinar fektorit ham goríya Cainis ókkol kessú duk faiyé, ar kessú endila nuksan óiye mal doulot. Iín beggúlunore muúntu rakí Bormát asé dé Cinar embasidare elannama ekkán niyalaiyé, elannama híyanor mazé boyan goijjé dé, ehón ziyán mamela óiye, híyanore zoldi tahkik goríyaré ziín goijjé dé manúic ókkol asé ítararé sáza dibolla. Ar fúañti Bormar hókumotoré aros goijjé dé, Cinar haskabaroré héfazot dibolla ar endila ham ókkol iín rukí felaibólla. Yá bade Cinar fektorit ooin diyé dé thaimor mazé decóitta hórtal goríya ókkol kafi bicí nuksan óiye ar zohómi óiye, jan giyé goi dé híyano hóbor mutabek zana giyé. Bormalla mutaim goijjá asé dé UNor hás nomainda Thomas Andrews torfóttu hámica Bormat kiyór noór iínor uore time to time report ókkol decóitta pablik ókkolor sáñt loiyaré honnót kiyór noór ar ódde híin kulahale mukammol hás nomainda Thomas Andrews e híinoré mukammol ek ek císororé nozor raikké ar nut gorér bóliyaré hoiyé. Ar goto háilla 14 tarikor mazé bicí dhoóñr hálakotor din, zeçé ekkuare 50 zon foijjonto manúic mari félaiyé ar cót cót ókkoloré zohómi goijjé, endila beca beci manúic gireftar goijjé. Ze hálot ókkol foida goijjé, militeri kaunsilor torfóttu militeri adde fulic diyaré iín beggúlun sailé ze honó insáni hókkor héfazot gorón mani kanun iínoré héfazot gorón ar yíanor uldha gorón mani endila duniyait insánor azadir hélafor jurum bóliyaré yó íbaye niyalaiyé dé report mutabek zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.